Flokkurinn stendur með rammaáætlun og niðurstöðu hennar eins og hún var lögð fram í þinginu í fyrra vetur. En það náttúrulega liggur fyrir að þau svæði sem að eru í biðflokki þarf að rýna mjög vandlega og nú þegar að varúðarreglun hefur verið lögfest að þá er ennþá skýrari kröfur það að það sé gert af yfirvegun og með hagsmunin náttúrunar og komandi kynslu að leiðarljósi. Já, Vinstri-hreyfingin grænt framboð styður eindregið slík áform og þá verður það að vera á grundvelli vísindalegra upplýsinga og verndar hagsmuna í hverju einasta skrefi. Það sem er kannski mest krefjandi í þessu efni er að stilla saman strengi hér innanlands, tala einni röddu út á við, því að þarna ætti Ísland að vera í farabróti og það ætti klárlega að vera okkar markmið.